Merabalar, qıymetli dostlar! Can yürekten epiñizni selâmlayım. Bugün çarşenbe künü ve er daim adet üzre ATR telekanalında Yırla, sazım programması. Ümüt etem, bugünki yayınımıznı siz ğayet begenersiz, çünki bizde ğayet meraqlı musafir olacaq, eski çalğıcılardan bu Mansur ağa İlyas oğlu. Hoş keldiñiz, Mansur ağa, studiyamızğa. Alla razı olsun. Ve, elbette, er daim olğanı kibi, bugün bizlernen Cemil ağa Karikov ve maqam ansambliniñ bir qısmı, öyle aytmağa mümkün, e, Cemil ağa? Menim yanımda Nial Halilova, işte, mandolinada bizde Ali Emin aqay ve Arsen dostumız Osmanov ve onıñ babası Zeni Osmanov. Hoş keldiñiz epiñizge. Ve, demek, Mansur ağa, men ayttım, bugün yayınımız ğayet meraqlı olur dep ve işanam oña, çünki bilem, siziñ bilgiñiz pek çoq bu halq muzıka saasını alğanda. Ve birinciden, elbette, men eminim, bizim seyircilerimizge pek meraqlıdır, qayerde doğdıñız siz ve balalıqnı nasıl keçirdiñiz, Mansur ağa? Starşı köyünde doğdım, 38-nci senesi. Ondan soñ er kes kibi bizi de oquttılar, bir oba bala, Özbekistanğa. Ana, bütün ömürimiz tırıştıq qaytıp kelmege Vetanğa, şükür Allahqa qaytıp keldik. Özbekistannıñ qaysı yerinde Özbekistanda Çerçikte oldıq, Aqurğan rayonında oldıq. İ, tırıştıq. 78-nci senesi uje kittik u yaqtan Qırımğa. 78 senesi 78, siz avdet oldıñız. E, konteynerler, monteynerler sıçan, sıçavlı qoyıp Tamanğa yiberdiler. U yaqtan soñ Krasnodar krayğa, Abinskide yaşadıq on bir yıl. Zabastovka şiy yapıp, Vetanğa qayttıq. Soñki sefer 7000 can cıyıldı Nijniy Bakankada. Forum oldı, bütün Krasnodarskiy krayın. Men doquzıncı çıqış yaptım. İlmi Umerov çıqışı alıp bardı. Ana o keramika tatarlar adamları yaqtı degende, er kesniñ içine ateş tüşti. O vaqıtta mitingde men dedim, çıqışımı yapqan soñ, Vetanımız Qırım dedim, mına bu yaqqa endi tolko ögge ip başladı millet yağdıq. Şükür Rabbime, 89-ncı senesi kelip, mına Sofiyevkadan ev aldıq, ali bu kün sağmız, Rabbi Taalâ qısmet etken, bu vaqıt ecek yaşamaya, i siziñ mına bu peredaçañıza da kelip Pek güzel, pek güzel, Mansur ağa. Ya muzıkağa sevgi qayerden peyda oldı sizde? O, öz başına bizde, öz başına oldı. Oqumadım bir yerde de, yazmadım. Ana. Aileñizde, demek, ana-babañız yırlay ediler? Yoq, kimse yırla, ağam klarnet çaladı. Mına dayım, dayım ağar kele edi, dayım ağara barsaq, Edem Nemetulayev dram teatrde çalışağanlar, çalışqanlar. Mına Mustafa ağadan bareber olar bütün vaqıtı ekisi oldılar bir yerde. E. Mustafa ağa bu kim? O, klarnetçi, dram teatrde çalışa edi o da. Mına ekisi de eki qart, eki qart adam. Bular çoq vaqtı er bir dünge ketecek bir yerde çalıştılar. İ Eşref ağa şimdi Kuybışevde 90 yetkendir endi, o da turbacı edi. Çerçikte birinci turbacı Eşref ağa edi. Eşref ağanı tişler tökülmeyince İbazer ögge çıqamadı. Soñ İbazer peyde oldı, birinci turbaç Çerçik, Taşkent oblastında. İnstrumentalnıy zavodlarda bar edi muzıkantlar. Ana böyle mesele. Demek, Mansur ağa, siz, siz mümkün öyle aytmağa, ste, işte, dayıñız sizge böyle bir Ebet, muzıkağa ebet, sevgi aşladı. Olar keldi er vaqıt, ana, pyesalardan bir parçalar kösetediler. O Toran dörtni aytıp, o seniñ de kirpikleriñ qancer kibi yüregime sançıldı dep başlay ediler spektaklni. Soñ biz de aşıq oldıq, ebet, sevdik çalğı degen şeyi, bu adamları, çalğıcı adamları bir daqqada küldüre, bir daqqada ağlata. Bu böyle, bütün istoriya bu çalğıda da. Quvançta, ağlamada, çalğıda aytıla. Ana ondan soñ bunı 30 yıl toy çaldıq. Soñki sefer toy çaldıq Odessada. Odessada mına Uçan suvnıñ direktorı Alâğa o ayaqçılıq yaptı Soñ bizge. köstererik, e, resimleri. Alâğa ayaqçılıq yaptı. çıqıp oynadı, toy bitkende. Dedim, Ali, dedim, bu vaqıt bilmeyik qaç yaşına, yaş, 25 yıl ögüne. Sende, dedim, bir şey bar, dedim, bir düber oynaysıñ. Men, dedi, kontsertmeysterim, Qırımğa qaytsam, dedi. Ansambl tizecem. Mına, bütün milletimiz böyle ettirip Qırımğa qaytmağa azır tura edi, er bir yerde, qayda olsa olsun. Soñ Odessada ana Ali ağanıñ daçasına alıp ketip yatqızdı bizi. O vaqıt eñ soñki toyumız o oldı. Ondan soñ men toy çalmadım. Ana, Demek, endi 25 yıl. Bıraqtım. Bir daa elime almadım enstrüment. No, Kerek oldı, mına şınçıq bayanımı alıp kelip bir parça qıyqıldatmağa siziñ ögüñizge, mına balalar şimdi yırlaycam, balalar akkompaniret yapacaqlar. Ebet kerek, çünki işte mına siz kibi insanlarnıñ bilgilerini, olğan hazineni biz mıtlaqa şimdiki yaşlarğa tanıtmaq kerekmiz. İşte bu bizim muzıka medeniyetimiz ölmesin de, aksine inkişaf etsin ve daa da zenginleşsin dep. İşte, demek, mına böyle acayip müitte biz devam etemiz ve bugün Mansur ağanıñ icrasında bir qaç yır yañğıraycaq ve olardan birisi Yeşil ada degen yır. Men, siz ayttıñız, Mansur ağa, sözlerini de, muzıkasını Edem ağa Nimetullayev yazğan edi, e? Ya. O, o, Bu yır aqqında bir malümat barmı, Mansur ağa? Bu türkiyi çoq toylarda ögünden bu zapreşönnıy edi, böyle yırlamağa, vapşe Qırım adını aytmağa olmay edi. No, Toylarda azcaraq adam qalğan soñ, öz araları böyle saqlı yırlar da yavaş-yavaş çıqtı. Soñ soñundan, soñ soñundan açıldı, soñ toylarda yırlay edik uje. Nu, türkü zakaz yapmağa adını, mıtlaqa adını bilmeye kerekmi? Türküniñ içine biz bütün ömür toy çaldıq, bir sözüni, eki sözüni ayta edi. Biz uje bile edik, çalğıcı bile onı. Ve yırlay bere. Mına sizlerge zakaz yapsalar, Türküniñ adını bilmese, utanmağa kerekmi? Türkü böyle-böyle sözleri bar, çaldırıñız deseler, i qutulacaq, ögge ketecekler. Mansur ağa, ya aqılıñızda yoqmı, tahminen qaçıncı seneleri peyda oldı mına bu yır? Bu yırmı? Şincik. Tahminen olsun. Tahminen 59 desem. Ellinci yıllarnıñ soñunda, e? Bu yırı tamırını aytayım men sizge. Bir yazıcımız bar eken, dayım söyledi. Men, dedi, kadam, dedi, bu türkiyi, dedi, onıñ nesine netip toqudım, dedi. O yazıcımızın, dedi, sözlerini, dedi, Vetanğa aşqı olğan er milletin sevgisi er bitmeycek, ebet, mına bizim de, dedi, biz qart olsaq da, mına bu türkiye keçirdim. Eki dene, dedi, Adama berdim, dedi, adlarını aytmayım, nota yazıñız, bu yaşlar yırlasın bu türküleri dep. Şiirimni de qaytarmadılar, dedi, i nota da yazmadılar. Bekim o adamlarnıñ kitabında çıqar bu şiir, men yırlarım. Siziñ televideniye, radio sımarladılar bunı. Yeşil ada degen türkü bar edi, yırlanmay, qartlar sımarladılar. İ yoq edi. Mına, men eşittim. Endi dedim, aysa, bunı bir çare ettirip eşittirmek kerek dep, mında niyet ettik. Ebet, ebet, keliñ, keliñiz, elbette, pek kerek, tek mümkün degil. Keliñiz, işte, diñleyik epimiz beraberlikte Yeşil ada yırını Mansur ağanımıznıñ icrasında. Buyurıñız. Savluqnen qal endi, maqtavla Qırım, Kene de saña bu sevgili yırım. Aytmaqnen iş bitmez, maqtavnen soñu, Bir körgen ömürlik unutmaz onı. Aytmaqnen iş bitmez, maqtavnen soñu, Bir körgen ömürlik unutmaz onı. Yaz kelse yaraşır yalısı onıñ, Dertlerge dermandır avası onıñ. Şeker var suvunda, yürekten alar, Bir içseñ lezzet. Lezeti avzında qalar. Şeker var suvunda, yürekten alar. Bir içseñ lezeti avzında qalar. O yeşil adanıñ küneşi söndi, Yırlamaz bağçada bülbüller endi. Eger de yırlasa, yüregi yanıq, Güzel Qırımım, çoq saña yazıq. Eger de yırlasa, yüregi yanıq, Güzel Qırımım, çoq saña yazıq. Savluqnen qal endi, yeşilde Qırım, Elâl et göñlüñni doğğanda yerim. Belki de bir daa men seni körmem, Ne olur alıñ da bizden soñ bilmem. Belki de bir daa men seni körmem, Ne olur alıñ da bizden soñ bilmem. Yıqılır, bozulır köyüñ, şeheriñ, Bıçılır, yaqılır bağ-bağçañ seniñ. Tüzlenir çoqraqlar, suvlarıñ aqmaz, Aylanıp saña da kimseler baqmaz. Tüzlenir çoqraqlar, suvlarıñ aqmaz, Aylanıp saña da kimseler baqmaz. Dillerde destandır bu yarım ada, Mamurdır meyvası bağ ve bağçada. Suvları salqındır, yürekten ala, Bir içseñ lezeti avzıñda qala. Suvları salqındır, yürekten ala, Bir içseñ lezeti avzıñda qala. Alması allıdır, yaraşır sepet, Yüzümi tatlıdır, şarabı şerbet. Alması allıdır, yaraşır sepet, Yüzümi tatlıdır, şarabı şerbet. Erleri cambazdır, qızları sırma, İnan bu sözüme, kimseden sorma. Erleri cambazdır, qızları sırma, İnan bu sözüme, kimseden sorma. Savluqnen qal endi, sevimli şeñ yurt, Unutma sözlerim, aqılıñda bek tut. Savluqnen qal endi, sevimli şeñ yurt, Unutma sözlerim, aqılıñda bek tut. Ümidim iç üzmem, qaytarım saña, İçerim sularıñ qana ve qana. Ümidim iç üzmem, vararım saña, İçerim sularıñ qana ve qana. Çoq sağ oluñız, Mansur ağa, kerçekten de eyecanlı yır. Men Cemil ağadan sorama isteyim, bu yır işte yañğıraymı şimdi cıyıntıqlarda mümkün onı Yoq, çoq yazıq ki, bir cıyıntıqta men bu yırnı körmedim ve sağ olsun Mansur ağa, işte, icra etti ve notağa tırıştıq yazma bu yırnı. Demek, şimdi biz bu yırnı ilk sefer yazdımız, böyle yazılı şekilde. Ebet, endiden soñ endi bileceğimiz öyle yır bar eken. E, bu, bu kerçekten de tarihiy bir vaqia, Mansur ağa, ve siz onı bizge yarattıñız, sizge büyükten-büyük teşekkürler. Çünki mına böyle bizim yayınımız yardımınen yoq olğan, unutılğan yırlar yañı ömür alalar ve endiden soñ olar ep devam etecekler, men buña eminim. Ve siz endi eşitedirsiz, Mansur ağa, men Edem ağa Nimetullayevniñ plastinkasını qoydım, siz onı mıtlaq yañğıraycaq bugün, dep öyle şart bizge qoydıñız. İşte, men şimdi, qıymetli dostlar, epimizge rica etem, keliñiz bir, bir-eki daqqa diñleyik, işte, mına bu yırnıñ adı, Anam, men saña keldim. Keliñiz bu yırnı bir-eki daqqa diñleyik, soñra subetimizni devam eterik Edem ağa aqqında, yahşımı? Helal eyle maña hey, Hey-vah, hey! Kidem Bu Edem ağa özü icra ete, e, Mansur ağa? Özü icra ete ve mına şimdi biz işte u yırlap turar, elbette, bu plastinka, men ise soramağa isteyim, mına şimdi mına bu yırnıñ icra etilmesi ve eskiden mına bu yazılğan bir ferqı varmı aralarında? Ferqı, natsionalnıy o kolorit deñişi bar. Şimdi mına yaşlarımız yırlay, ebet, keliştireler. Tırışalar keliştirmeye, Alla sağlıqlarını bersin, artistlerimiz bek güzel, episi ne qoşma, böyle yol qıdıralar ğaripler, Alla yollarını açıq etsin. No, eskileden, eskilice yırlanğan türkülerde, şimdi, şimdiki vaqitte yırlanğan türküler büyük farqı bar. Ana, onıñ içün eskili türküler coyulmasa, o bek güzel olar edi. E, men de fursatnen faydalanıp, Mansur ağa büyükten-büyük teşekkürler bildirmege isteyim. Biz efirimizden soñ mıtlaqa bu plastinkanı yazıp alarıq endi tsifrovoy formatqa ve disklerge ve soñra, elbette, Meydan radiosınıñ bazasında qullanarıq bizim yayınlarımızda ve bunıñ içün de sizge büyükten-büyük teşekkür. Sizge de bir bahşış eterik. Çünki siz ayttıñız, evde endi plastinkanı diñlemeye biraz problema oldı. Problema, çaldırmağa şey yoq. E, işte bir bahşış yaparıq biz sizge, diske yazıp. Bu adam söyley edi, mına türküler yırlana. Anam, eliñi ketir öpeyim, emdigi sütlerimi elâl eteyim. Dayım küle edi, naz etip, böyle ibare sözler bar. Analarnı ürmet etiñ, ana sütü ödelmez, bir yececik süt bergeni biñ ürmetten tükelmez. Aytmaq kerek türkülerde, Anam, eliñi öpeyim, emdigi sütlerimi elâl et maña. Öyle yırlamaq kerek. A bular çevire, Ana, ketir, anam, ketir, eliñi öpeyim, emdigi sütlerimi elâl eteyim. Bir kere elini öpüp, elâl etecek sütüni. Olmay da öyle. Ana, ketir eliñi öpeyim, emdigi sütlerimi elâl et. Elâl et dep yırlamaq kerek. Bu doğru tarafları. Qart küle edi, böyle çevirip yırlay ediler de, başta da bar edi öyle yırlay ediler. A şimdiki endi episi öyle kite. Ne yapayıq? Demek bir kere, bir kere yañış yırlansa ya da yañış yazılsa, soñ yañıla, öyle yañış kite. Mına abi yırla sazım balaçıqlar, mına bile tek anam bir eki, bir eki söz aytsaq, olar doğru alıp barırlar. Olarğa faydası var, olar da Qarılğaç kibi diñleydirler sabiyler televizorğa qarşı bir şey eşiteyik diye. Elbette, ve yayınlarımıznıñ maqsadı da bunda. Ve Mansur ağa, mına Edem ağa aqqında aslında aytsaq, nasıl insan edi o ve işte yüreginde olğan bu sevgi duyğusı olsun, Vatan duyğusı, siz onı hatırıñızda nasıl qaldı? Nasıl areketlerini siz unutıp olamaysız? Nizamlı adamlar edi olar, ebet, kulturada çalışqan adamlar er zaman özlerini nizamlı alıp barıp. Açulanmaq, maçulanmaq öyle şey yoq edi bizler kibi. Bizler ateş kibikimiz, biz şın yana, şın sönemiz. A olarda öyle degil, olar eski ne alğanlar, nasıl deyemiz, nizam. Ana, öyle qart olğancaq er vaqıt öyle nizamlı, şeñ kittiler. Bek ağırlıqqa olsa da, özlerini ağırlıqqa tüşürmey ediler. Ana, öyle bileyim. Millet içün bek ana türküler yazmaya başladılar. Mına yaşlar o vaqıtleri siyrek-siyrek başqa millete qarışmaya. Soñ dayım dedi, bir türküçik yazmaq kerek. Dep, mına bu Qızğanam men saña degen türküçigi yazdı. O, mına şinçik onı yırlayıq, diñlesinler yaşlar, bek kerek o yaşlarğa, qartlarğa da. Yırlasa, kim yırlasa da oğa yaraşır. O, aktualnıy, er vaqıt aktualnıy olacaq. Mümkün olsa, o türküçigi yırlap bersek. Elbette, em de kerek ve men añlağanıma köre, bu başqa milletlerge urunmasınlar dep. Ebet, ebet. Bu kimge, yigitlergemi ya da Qızlarğa da, yigitlerge de. Mına bunda bu türküçikniñ içine yırlana. Bunı qız da yırlasa kelişe, i oğlan da yırlasa. Oğlan qızı qızğanmaq kerek, qız oğlanı. Ekisi bir-birine. Ana şimdi sözlerinden hulâsa çıqarsıñız, men yırlarım sözlerini, er kes añlar manasını türküni. Ondan da ğayrı bir ilâve, çoq yazıq ki, bu türkü daa Yañğırmadı bizde ve kene de İlk sefer. İlk sefer Mansur ağa sağ olsun, çünki men de tırıştım notalarğa yazma, Mansur ağanıñ sesinden aldım bu notalarnı. Endi coyulmaz, Allah qısmet etse. Mansur ağa, siz bir sandıq ketirgensiz bugün bizge. Cemil peçatqa qoydı, inşallah milletke yeter, balalarğa, Allah qısmet etse. Çoq sağ oluñız, keliñiz diñleyik. Saña baqsam, öse menim yüregim, Şerbet damlar seniñ tatlı tiliñden. İnkârım yoq, suvlar içtim dülberim, Seniñ nazik, seniñ çeber eliñden. İnkârım yoq, suvlar içtim dülberim, Seniñ nazik, seniñ çeber eliñden. Em nazlısıñ, em şaylısıñ sen dilber, Sevem seni, inkârım yoq asretim. Maleñizden siyrek keçsem darılma da, Yalğızım men, sarılarğa sarılma. Maleñizden siyrek keçsem darılma da, Yalğızım men, sarılarğa sarılma. Em nazlısıñ, em şaylısıñ sen dilber, Sevem seni, inkârım yoq asretim. Maleñizden siyrek keçsem darılma da, Yalğızım men, sarılarğa sarılma. Maleñizden siyrek keçsem darılma, Yalğızım men, sarılarğa sarılma. Qızğanam men dülber seni alemden, Eşit meni, asretiyim tiliñden. Sen yırlasañ, men diñlesem yaraşır da, Betsu maña baqqan közler qarmaşır. Men yırlasam, sen diñleseñ yaraşır da, Betsu maña baqqan közler qarmaşır. Em nazlısıñ, em şaylısıñ sen dilber, Sevem seni, inkârım yoq asretim. Maleñizden siyrek ketsem darılma da, Yalğızım men, sarılarğa sarılma. Maleñizden siyrek ketsem darılma da, Yalğızım men, sarılarğa sarılma. Em nazlısıñ, em şaylısıñ sen, dilber. Sevem seni, inkârım yoq, asretim. Maleñizden siyrek ketsem darılma da, Yalğızım men, sarılarğa sarılma. Maleñizden siyrek ketsem darılma da, Yalğızım men, sarılarğa sarılma. Sağ oluñız, çoq sağ oluñız, Mansur ağa. Ve kerçekten de siz aytqanıñız kibi, şimdi de aktual bu sarılarğa sarılma, e? Ebet, ebet. Ya qırımtatarı sarı olsa. Balalar, özüñiz bir-biriñizden quvanmaq kerek, millet milletten. E, o öbür millet de istemey başqa milletke qatınğanını, anasından, babasından sorasañ. No, yaşlar şimdi Kelecege tüşünmeyler de. Qartlığını tüşünmeyler birisi. A soñ qartlıq tez kelip çıqa. Ana, onıñ içün. Mansur ağa, men añlağanıma köre, demek, Edem ağa, işte, Nimetullayev mına bir mesele, e, bir problema halqıñız yaşayışında bir şey ola, bir vaqia olsun ya da bir adise ve u oña, işte, esaslanıp yırlar yaza edi, e? A, Ayşe, mına cenkten mına köçürdiler yoqa, ne qadar ana-baba öldi, öksüz qaldı balalar. A soñ anavı türküçüni çıqardı, eki beyit yırlanadı, öksüz ölmez, örselenir toylarda, eki beyit. Soñ bir tosatta toy çalına, çalamız, mına men dayılardan barıp edi, çaldım. Keldi bir herif, çoq çoraq anavı şitan suvu tüşkendir de, onıñ içine oraqtan çoq çalıp tüşe o adam içine, o özü ne laf etmey, ya oraqtan çoq bir biyitçik de ayttıñız da, evelden yoq edi mına soñğı biyitni eki kere, üç kere qaytarmaya. Soñ yırladı, berdi üçünci biyitini de, mına şıncık onı da yırlarıq, üç biyit oldı. A eki biyit yırlanadı er tosat, öksüz ölmez, buyursañız. Mansur ağa, o üçünci biyit nasıl peyda oldı? O yerde peyda oldı? Prama o yerde. O özde nasıl sözleri bek te kelişmey. Ana, babam olsa at alardı, minip gezip yürsün dep. Sevgen, bilgen qızçıqlarnı sevip-sevip alsın dep. Mümkün edi dülber sözler qoşmağa o yerde, amma tezden aytılıp kitti, soñ başqa yerde anavğa öyle yırladı da, maña başqa yırlamasın, yırlay dep canları ağırtırdı adam. Bir yerde nasıl yırlanırsa, öyle kitti. Üç beyit olıp kitti soñdan. Ana öyle qoşula türküler. E, o da bir efsanedir, elbette. Bu öksüz ölmez, örselenir yır aqqında siz ayttıñız. Bu yır yayınımıznıñ soñunda olacaq, doğrumı? E, yayınımıznıñ soñunda olacaq bu yır. Dülberce, dülberce bile. Ve Mansur ağa, mına siz kerçekten de çoq meraqlı şeyler aytasız. Ve siz ayttıñız, 25 yıl endi çalmayım. Çalmayım. Çalmaysız, lâkin men baqam, siz çoq yırlarnı mına yırladıñız, böyle baqmayıp yırlaysız. Aqlıñızda, demek, siziñ aqlıñızda bu qadar yırlar 25 yıldan soñ da tura, e, şimdi? İy, onı aytsañ, adı-sabı yoq da. Ebet tura, şükür Allahqa, şükür. Ya şimdi siz evde yırlay. O quvandıra, er zaman çalışqanda, iş yapqanda bir de bir vaqia, bir de bir türkü başıña aylana. Onıñ içün olar yoq olmay. Er bir şeyge bir hulâsa çıqarğan kibi bir türküni yol körsete yaşayışta. Onıñ içün o türküler unutılmay. Er adımda bir yerde adamdan laf etkende ya da bir şeyden o öyle aqılda qala o türküler. Onıñ içün ondan başqa çıqıp kiter edi, ebet, unutılmaq mümkün. Mansur ağa, mına fevral 21 künü bütün dünya ana tili künü olacaq, işte, bütün dünya qayd ete bu künü. ATR telekanalında men fursatnen faydalanıp aytmağa isteyim, böyle bir telemarafon, o da ilk sefer tarihta olacaq. Bütün kün devamında biz bunda çeşit türlü musafirlerni davet etip, işte, tilimizniñ vaziyeti aqqında, tilimizni nasıl saqlamaq, nasıl yollarnı qıdırmaq, bu meseleler üzerinde qonuşacaqmız. Mına siziñ fikiriñizce, Muzıka ve muzıka tilniñ saqlanmasına tesir ete bilemi? Evet, evet. Ve nasıl tesir ete? Evelden, baqıñız, bütün velikiy polkovoditsler, olar bir de bir çalğı çalar, bir de bir neden şuğullanar eken. Yır, çalğı, o, öyle. Çalğı degen şey, yır degen şey, o bek yardım ete insanğa. O er zaman, er zaman kerek. İ anca mına şimcik til meselesine aytasıñız. Til meselesine rusça tille keçeler daa, başqa tilde laf eteler. Anavı ğaripçik, qaysı da olsa, aktsentini coyamay. Üç söz aytqanda bir yerde, başqa cemaat içine, onı añlaylar uje nasıl millet olğanını. O aktsenti, udareniyeyi ya da yañlış yapa, ya da aktsentini aktsentinen tanıylar. Onıñ içün başqa tilde laf eteyim de, qarışayım başqa, tırışmaq öz tiliñde laf etseñ, eki baş yüksekte olasıñ. Er zaman. Ne mana, özbekler ayta edi, özüniñ tilinde laf ete ediler Özbekistanda, mına biz yaşlığımızdan bilemiz. Soñ anavı ecnebiler mahav dey edi, tilsiz olıp qala olar seniñ yanıña. Özüñ tiliñe laf etse mına yaş bizim balalar, yaş apaylar olsun, qızçıqlar olsun. Anavı öbürleri tilsiz olıp qala bularnıñ yanında. A bular eki baş töpede, onıñ tilini de bile, özüniñkini de bile. Bunı añlamay bizim yaşlar, balalar añlamaylar. Onıñ içün yabancı tilge kitip-kitip baralar. A buna bek muqayt olmaq kerek bu şeyge. Onı añlasalar balalar, ana o aktsenti coymaq nevozmojno. O, o kimsede, o qanıñda bar seniñ. Ana, baqıñız. Qazan tatarlar baş qızım Apipa. Natsionalniy, natsiya degen şey yırdan doğa. Biz, naprimer, qaytarma. Mına Kavkaz tarafları, olar lezginka. Çufutlar olsun, çufutlar lüboy vaqıtta semsorıq oynarlar. He, o natsionalniy, mına başqa er bir milleti alıñız, toplan olsa, mına türkler yavluçıqtan tizilip yavluq. Natsionalniy tantsıñ oyna deseñ, bilersiñ nasıl millet olğanını. Ondan ayrı da oluna er millet. Onıñ içün bizim balalar baş yabancı tilge kitmege bek nesi yoq, perspektivası. Onıñ içün öz tiline laf etseler, olar yüksek olacaqlar. Onı tırışalar. Añlarlar amma, nu. Keç olur. Keç olacaq da, keç, uje kite, pişe-pişeler olar, onı bilmeyler tamırını. Em de, Mansur ağa, siziñ fikriñizce, mına, eger insan, bir bala olsun, yaşlıqtan ailede ana tilini eşitmese, soñra bir beş-on yıldan soñ onı temelli ögrenme mümkünmi? Mümkün. Oy, bek mümkün. Bizim qonşularımız mına qışta kelip-kelip Tırışalar, ne, olar añladılar, eger qırımtatar tilinde bala laf etse, mına bu qırğız, türkmen, özbek, azerbaycan, türk tilleri, olsa, bütün tiller, men mına bir on yedi, on sekiz tilni bileyim. Ana, bu ne içün? Bütün natsionalniy tilleri bilesiñ. Qazahça Kibrayda 73-nci senesi qazaq ansambline ders beriñiz dediler. Qazaq türküleri bek yırlay edim, qazaq aqım dey ediler qazaq yazıcıları Kibrayda. No dediler, okladıñızı qaç kümüş olacaq dedim, 80 dedi. Men dedim, men qorantama, eki kere arttırırıq dedi. No dedi, familiyañızı deñiştirik. Men dedim, yoq dedim. Men dedim, toylar çalıp yürem, meni bütün oblast bile, bütün, e. Men de basam berip çıqacam bir yerge, kontsert balalarına körsetecem. Sersembayev Mansur aka deycekler. Men qaylamadım, yoq dedim. Öyle olmaz. Paraya satılğan deycekler de. Tövbe, oldı bu şey. Pek meraqlı, elbette. Ve bizde nevbetteki yır bar, Bardım, çıqtım köyümizge. Siz de ayttıñız, meraqlı tarihı var. Bu köy Qırıma kelip kite. Bu çırçıqlı adam, bunıñ soyları bardır mında, Qırım içine. Belkim sizlerge kağıt yazarlar ya telefon açarlar bir vaqıtı. Kelip kite, qaytıp kele uyaqqa, bir ay keçe, eki ay keçine ğarip. İ bu türküyü o çıqarıp kite. O türkü qala. Belgisiz, e, şimdi Böyle qala. Üçünci beyitçe, soñ üçünci beyitçe endi biz yaraştırdıq desek olacaq. Endi. Bar o türküçik, ve prosto qoşumça yaptıq, üç beyit yaptıq bu türküçigi yaraşıqlı olsun dep. Buyursañız, mümkün. Şimdicik diñleyik. Mansur ağa, ya belgisiz e bu adamnıñ adı? Yoq, o adamnı bilmeyim men. Belgisiz, o yırlandı, yırlanıp gitti toylar, ana bir bek çoq yıl yırlana. Ale daa yırlaydırlar, eski ustalar yırlaydırlar bu türküyi. Cemil ağa, cıyıntıqlarda var malümat? Yoq, çoq yazıq ki, bu türkü de yoq, onı da mecbur oldıq notağa yazma, Mansur ağanıñ sesinden yazdıq. İşte pek meraqlı, keliñiz diñleyik, daa bir kere tekrarlayım, Barıp çıqtım köyümizge adlı yır. Barıp da çıqtım köyümizge, Soqaqlarnı ot basqan. Barıp da çıqtım köyümizge, Soqaqlarnı ot basqan. Bir dene tatar tapılmağan, O yollarğan iz basqan. Bir dene tatar tapılmağan da, O yollarğan iz basqan. Yürdim de kezdim, boldurdım da, Oturdım da ağladım. Kezdim de kezdim, boldurdım da, Oturdım da ağladım. Men köyümizden qaytqanda soñra qaralar bağladım. Men köyümizden qaytqanda soñra qaralar bağladım. Bizim Qırımnıñ dağları yüksek, suları salqın. Bizim Qırımnıñ dağları yüksek, suları salqın. Qırım da bizim Vetanımız edi, şimdi oldı halqların. Qırım da bizim Vetanımız edi, şimdi oldı halqların. Qırımnıñ dağları yüksek, suları salqın. Bizim Qırımnıñ dağları yüksek, suları salqın. Qırım da bizim Vetanımız edi, şimdi oldı halqların. Qırım da bizim Vetanımız edi, şimdi oldı Sağ oluñız, sağ oluñız, Mansur ağa, büyükten büyük teşekkürler. Soqaqları ot basqan, böyle bir, işte, söz kelimi. Kerçekten de añlaysıñ bir kereden, men belesem tek qırımtatarlar añlalar bunıñ manasını, demek er şey viran etildi. İnsan birinciden köyüne kele ve köre soqaqlarnı ot basqan. Bu tek qırımtatarlar bunı körer ve añlar, demek anda bir şey qalmadı. Bir insan, bir tatar bile yoq. Ve Mansur ağa, siz, men bilem, daa çoq-çoq meraqlı şeyler ayttıñız efirden evel. Bir de bir vaqia siz aytıp keçtiñiz, bir kemaneci usta aqqında. Ha, kemaneci Belgisiz, belgisiz bir Belgisiz. oğlan, dedi. Mına Qırımda diorama. Sevastopol diorama yaptı. İ dioramada körsete, neizvestnıy malçik, dey, sovetskiy voyska provel çerez kordony i nemtsev pognali. Bu, men ağam kele, 70, 60 qaçıncı senesi, Er zaman ayta, eki-üç kere kelip kite. Ağam kirmey o diyarama. Soñ bir tosat, bir dostu ayta, cürse kirip baqayıq da, dey. Soñ baqa, Setasan dostu, olar ekisi bir köylü, Starşülli. A o neizvestnıy malçik atar. Soñ çağıra o direktornı, Kak neizve, eto Setasan, dey, on, dey, v Alimkente jivet seyças, dey, on je moy drug, dey. A. Soñ keçe vaqıt, qaç yıllar keçken soñ Setsan ağa köçip kele mında, bu bunı qıdırıp tapalar da, Sevastopolden podpolkovnik kele. İ onıñ adresini tapalar, men, dey, mına, dey, orden berecem sizge, dey, vam, dey, orden, 60 yıl keçken soñ. Setsan ağa, dey, znayte çto, dey, esli bu, dey, eto, dey, Sdelal russkiy malçik, dey, vı bı po radio govorili, knigi bı napisali, dey, eto orden teper vı sebe na zadnitsu poveste, dey, almay ordeni, no, dey, a u podpolkovnika vı izvinite, dey, mne, dey, kak voyennomu poruçili, ya doljen vam vruçit eto orden, dey. Minsete maşinasına da Istarşülge köyge baralar da, Kontora içine kirip, svidetellerniñ yanına orden taqalar Setsan ağa. Biz Setsan ağayı ketirsek, mında özü episini aytıp berer. Men de ağam içün aytırım, olar bek çoq işler yapqanlar, bu prâmo asker voyevat etken kibi, oqazvıtsa, ne yapalar olar, bütün yerlerge pulemöt ne qoyıp çıqalar. İ gece barar, başlaylar u yaqqa, bütün yaqqa atmağa, dağı bek bileler eken, on üç, on dört yaşında otçaynıy balalar, amman qaçıp saqlanar nemseler, amman köterile, nemseler olğanda mında qaç yıl köterile. Mına böyle yapıp o balalar ösip, Aqqurğana tüşti, ana 60 yıldan soñ oğa sağ tarafına orden taqalar, mına Setsan ağay ketirsek, mında bu jivoy istoriya, poka jivoy o, doqsana kelip otura endi. O da qart adam, ebet. Mümkünatıñız olsa, alıp kelseñiz, mında men ağam yerine aytırım, o özüniñ yerine aytır. Ağam da bek çoq şey aytqan edi. Şimdiki endi sozmaycamız peredaçayı. E, Seytasan ağa qayerde yaşay o şimdi? Seytasan ağa Kuybışevden uzaq degil, u yanda yaşay. Albat, Albat. E, Albat, Albat. Yañı adı Kuybışev. Aha, añlaşıldı. Ve kerçekten. Oğlu, oğlu Kuybışevde yaşay, Rustem. E, kerçekten de pek meraqlı vaqia. Ve Mansur ağa, bundan da ğayrı, men bilem, siz çoq belli çalğıcılarnen tanış ediñiz ve böyle yollarıñız çoq öyle belli insanlarnen rast ketirdi sizlerni. Kim eñ ziyade siziñ hatırıñızda qaldı? Edem ağadan ğayrı işte. Menim hatirimde qaldı mına. Aha. Keliñiz resimlerni köstereyik endi. Mına bu Eşref ağa, bu Eşref ağa sağ, turbacı bu. Mına şimdi Kuybışevde degenim mına bu Eşref ağa. Bu bir 35 yıl ögüne. Çıqqan resim, e? Eye. O vaqıtta çala edik beraber. Ondan soñ çoq ustalar avuştı mında. Mına bu eñ nesi, mına bu kemaneci. Altmış sekizinci senesi berber tükânını yırladı. Berber tükânını mına kim de yırlasa. Yırladımı ya da yarattımı? Yoq, men onı bilmeyim anca. Üçünci kupletini başladı, Toqunma maña, toqunma, hastayım dep, soñ toldır filcanı, toldır filcanı, toldır neyi dep, pripevini yaptı, i boldı, qayttı ğarip, çoq çalmadı. O bek qart adam edi, mına köresiz, mında kartoçkada. Berber tükânını ekinci beyitini böyle yırladı. Birinci beyitini yırlaylar, pripevini tek arançıq keliştirmeyler. Berber güzeli aman aman qucaqta, Berber güzeli aman aman qucaqta. Gügüm qaynayur, aman, aman, ocaqta, Sar beni qucaqta, doldur filcanı, aman, aman, filcanı, Közleri mercanı, doldur şişeyi, aman, aman, şişeyi, Sar civan Ayşeyi. Eskili zamanda Bu gügüm qaynağanı kalyan içeler eken, mına körseteler zagranitsa kinolarda, kalyan. Ana bu türkü ondan alınğan. Gügüm qaynayır ocaqta, sar qucaqta. O, sevgili türkü onda. Nu, bizimkiler anca çevire adalar saibinde seni körmek içün bekleyirim. Öyle, öyle beyit yoq adalar saibinde. Ne qartlardan sorasalar, nasıl türkü sevesiñ? Adalar saibinde ğaripçikleri, mına qartlar ep içiy. Adalar saibinde qadaçe mümkün olsa aytayım. E, aytıñız, ebet. Derelerden Aqan suvlar gideyür, Şu dereden merhametsiz yar keleyür. Közlerimden yaş yerine qan geleyür, Benim şadiyem şad ile başıñ içün. Böyle beyitler bar anda. A, bizimkiler çevre, Zulum padişa kele bunda Qırımğa, i Bu adalar saibine çıqa, Alla bile, mına Yekaterina kelgende vaqıtlerden qama türkü bu adalar. Onıñ içün lüboy qarttan sorasa, nasıl türkü adalar saibine dey. A mında çıqıp yırlaylar, qartlar otursa teatrde, er kes baqa bir-birine, amma bir şey aytamay da, fursat yoq ğariplerde añlatmağa artistlerimizge. İşte sizde bugün böyle fursat, Mansur ağa. Fursat. No, epsini yırlamayım men endi, qısqadan keseyik. Siz söyleñiz. Atom aytlar çoq Yoq, yoq, yoq. Biz, biz sizni çağırdıq söylemek içün, Mansur ağa. Biz soñ söylerik, siz kibi olğan soñ. Ve nevbetteki yır bizde Qara yılan. Bu halq yırı, men añladım. Bu halq yırı. Bu qara yılan evelden çoq ola eken, saçlı yılanlar ola eken mında Qırımda. İ yigit kite nişanlısına, dağ içinden yılana rast kele. Yılandan talaşa-talaşa, napa-yapa, yılan onı yuta. E, saba kelip baq, nişanlısı bekliy. Saba kelip baqsalar, yılan daje baqa yutsa kitamay da. Oğlanı yutqan, yılan kelip tapa, amma oğlan uje öle onıñ içine. Ondan soñ öyle bir üç kupletten ibaret bu türkü peyda ola. İşte, e, yazıq ebet. Bunı Qara yılannı çeşit türlü yırlaylar. Bunda sağ olsun, Allanıñ rahmetinde olsun endi dayım, o, able nizama çektim kam dedi, qara yılannı, able kel şikil böyle yırlansa, güzel olur milletke dep, mına şunı yırlap bereyik, qara yılan. Siz eşitkendirsiz, çoq qara yılan, er kes yırlay. Şimdicik men de yırlarım, mına bir hulâsa çıqarsıñız. Elbette, keliñiz diñleyik. Qara yılan bağladı menim yoluma. Qara yılan bağladı menim yoluma, Titretti ayağımnı qoluma, Titretti ayağımnı qoluma. Nazlı yarem közleri yolda bekliyor. Nazlı yarem közleri yolda bekliyor. Bir fırtına aldı da ketti fesime, Bir fırtına aldı da ketti fesime. Çoq bağırdım, dağlar da kesti sesimi. Çoq bağırdım, dağlar da kesti sesimi. Nazlı yarem közleri yolda bekliyor. Nazlı yarem közleri yolda bekliyor. Ondan soñra men ğayıp ettim esimi. Ondan soñra men ğayıp ettim esimi. Özüm ile yılan yuttı fesimi. Özüm ile yılan yuttı fesimi. Nazlı yarem közleri yolda bekliyor. Nazlı yarem közleri yolda bekliyor. Eşqiñize. Sağ oluñız, Mansur ağa, büyükten büyük teşekkürler. Men ise bizim dostlarımızğa aytmağa isteyim, qıymetli dostlar, daa çoq meraqlı yırlar sizni bekley, amma bu biraz vaqıttan soñra, şimdi bizde kiçkene teneffüs olacaq. Qıymetli dostlar, biz yayınımıznı devam etemiz. ATR telekanalınıñ efirinde Yırla sazım programması ve men hatırlatam, bugün studiyamıznıñ musafiri Mansur ağa İlyas oğlu ve körgeniñiz kibi Mansur ağa işte bayan nafle kelmedi bugün. Oğluñız qıynalıp ketirdi. Evet. Bir aveçik, bir avaçıq men özüm çalıp özüm dedim yırlayım notasız. Bu endi mümkün etseñiz Bağdatlı. Bağdatlı men añlağanıma köre. Bağdatlı. Eskili türkü bu. Haydi. Buyurıñız, e. Aman, aman, Bağdatlı. Cilvesi baldan tatlı. Aman, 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 Bağdatlar. Cilvesi baldan tatlı, aman, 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 Qış künü yar Qoynunda yaz künü seyran tatlı, Qış künü yar qoynunda yaz künü seyran tatlı. Şu kelen atlı mıydı? Sorañız Bağdatlı mıydır? Aman, aman, aman. Şu kelen atlı mıydır? Sorañız Bağdatlı mıydır? Aman, aman, aman. Er kes yaresini de söyley, Yar böyle tatlı mıdır? Er kes yaresini de söyley, Yar böyle tatlı mıdır? Bağdada varan olsa, Yarimi kören olsañ, Aman, aman, aman. Bağdada varan olsañ, Yarimi kören olsañ. olsañ, aman, aman, Baylığımnı da verirdim edim, Yarimi kören olsañ. Baylığımnı da verirdim edim, Yarimi kören olsañ. Suyun berdim qabayadan, Beti de beñzer tabaya. Suyun berdim qabayadan, Beti de beñzer tabaya. Kele kimi sarlaşayıq da, Yuquda qalasın sabaya. Kele kimi sarlaşayıq da, Yuquda qalasın sabaya. Eşqiñize. Eskiden böyle bağlap cibere ediler. Lüboy türkünden bir şey çıq. E, bu bağlama çoq. Pek meraqlı, çoq. Çoq sağ oluñız, Mansur ağa. Kördik ki, unutmağansız, 25 yıl. Siz bayan çala ediñiz aslında. Parmaqlar endi qatıp qaldı. Em bunda biraz suvuqça, onu da aytmaq kerek. Yoq, yoq. Yoq, men, siz aytıñız, suvuq. Çalğı şey öyle de, er kün almasañ eliñe, olmaz. Siz bayan çala ediñiz, Mansur ağa? E, mına bunı çala edim. Aha. Pek güzel. Ve Mansur ağa, biz siznen laf etken edik Qınalı tavşan işte tarihı aqqında. E, mına eskili zamandan, mına Ali Baba, baqıñız, Ali Baba mında kele, hırslaylar qızlar, hırslaylar. Bu da Qınalı tavşan da parohoddan keleler eken Türkiyeden, eskili bir 300-400 yıl ögüne olğan şeyler bular, bular istoriya. Dülber qızları hırslap-hırslap barıp satalar eken. Türkiyeye. Ana soñ peyda ola türkü. İstanbuldan kelir aman qınalı tavşan, İstanbuldan kelir aman qınalı tavşan, Tatarlar güzellerin aman olurlar peşman. Tatarlar güzellerin aman olurlar peşman. Güzeller peşinden aman çoq olur duşman. Ah, göñül, vah, göñül, neyleyim seni? Güzeller içmeleriñ aman, bozsañ da bitmez. Güzeller içmeleriñ aman, bozsañ da bitmez. Bahar kelmegincek aman, bülbüller ötmez. Bahar kelmegincek aman, bülbüller ötmez. Ah, gönül, vah, gönül, neyleyim seni. Mansur ağa, ne, ne, añladım, ya ne içün qınalı, nasıl kele tavşan qınalı? Qınalı tavşan Parohodlarnıñ uclarına eskiden piratlar, ana olar iminni piratlar kelip hırsızlap kiteler. Ya qaşqır qoyalar. A, parohodnıñ. Parohodnıñ ucuna qoyalar, balaban. Ya da qınalı tavşan. Çoqusı qız qıslamağa endi nazik olıp kele, tavşançıq olıp kele. Tavşan qoyalar parohod ucuna, qorqmasınlar dep. Qaşqır olsa, o piratlar ebet saqlanacaqlar, er kes işanmaycaq. A bu tavşannı boyalap kelelerdir, tavşançıq. Şimdi ale bu künler ana Pagadiy körseter tavşan ne ne yapa. Ana öyle ettirip qıslap-qıslap kiteler eken qızlarımızı. Bu olğan vaqia. E, kerçekten de pek meraqlı. Ve biz bugün çoq subetleştik, işte, siz çoq meraqlı şeyler ayttıñız. Ve Mansur ağa, mına umumen bir zemaneviy, zemaneviy degil, şimdiki halq muzıkamıznıñ şimdiki vaziyetine nasıl qıymet siz kesersiz? Mına şimdi biz nasıl aldamız? Yoq olamı ya da biz inkişaf etemizmi? Yoq. Yoq da olmay, inkişaf da etmey. Ne içün? Anavı Riza Yusuf adam pek doğru söyledi. Özegi olmasa bir şeyin, pıtaqları, pıtaqları tutmaz, özegi. Bir mektepçik, bir able yufaq odaçıq olsa, şimcik daş sadikke 5000 berip, grivna berip sadikke bala alalar. Bu ükümat beklemeye şey yoq. Bir odaçıq tapıp, Sraz ana-baba oqutacaq balalarını bere, sraz finans yürüte, i kite bara. Beklemeye şey yoq, ocalar azır. Mına bu adam, böyle adam yanımızda olğanda, şükür Rabbime, Alla sağlığını bersin, o natoy, notayı aşay o er bir şeyi. Mına bu quvanmaq kerek böyle adamımız olğanına, şükür Rabbime. İ aveskârı da bar daa onıñ, avesligi bu tarafı bek büyük. Ana, onıñ içün Mektep olmasa, analar nasıl ögrete? Baqıñız, mınavı, mına Selâm aleyküm türküleri çıqıp yırlay o tatlı ses balaçıqlar. Ne içün anaları doğurtmay onı? Biz de yırlay edik, ebet, mına Selâm aleyküm diyen Fevzi Aliyevniñ türküsini. A o balaçıq alayım eken, şulayım eken, bulayım eken, o iç bir sözlerini aytsa, o sabiy kestim saya endi, o ayttı, yırladım saya bala. A onı doğurtma anası da bilmey de ğaripin. A mektepke barsa o bala, onıñ doğrusını añlaycaq da. Ana o sabiy uje onıñ tamırından bilecek, o, onı kimse yañıltamaycaq. Ana, onıñ içün mektep olmağancaq inkişaf yavaş-yavaş sönecek. E, böyle kitişat körüne amana, no tamırı olmasa bir şeyin, o direkt kitamaydı. Yeşerir bir talay. Yaz küneş netken soñ direkt quruycaq. Tübüne, tübünden ne almasa, quvat almasa. Onıñ içün mektep obязательno kerek. Añlaşıldı. Ve bizde daa bir meraqlı yır, yır, yırmı, nağmemi bu 21? 21 bu bek büyük açlıq ola Qırımda. Bek büyük. Mına Sovet hükümeti kelgen soñ on yedinci senesi, i 21 yılı açlıq yap, baştadan bütün evlerden yemek bütün cıyıp alalar. Skladlara barıp qoyıp da benzin tökeler. I almağa barğan adamnı atıp-atıp öldüreler, ruhset bermeyler. Mına bu Sovet hükümetiniñ kommunistleri, mına Mustafamız, onıñ içün bek olar kommunistler işlemey, hep bek doğru, doğru yapa, vallaha. Ana ondan soñ o bek çoq adam qırıla, balalarını priyutlarğa barıp-barıp bereler. Canını qurtarmaya, özüni de, özü kimerseler ölip kete, balaları priyutlarda qala. Ana, onıñ içün 21 çıqqan türkü bu. Bu türküyi, Allanıñ rahmeti olsun, dayım yırlay edi eskiden. Bunı dvadtsat odin, ya da lakirovnıy dep sumarlay edi kimer anav ze, ze, şitan suvunı içken soyu. Tilli kürmekle şey, çeşit türlü dep sumarlay ediler. Qartlar bile edi onı, 21 olğanını yırlap bere ediler. Mına şunı yırlayıq. Ne hususında olğanını millet añlar. E, keliñiz diñleyik, e. 21, 21 dediler ah, Priyutlarğa verdiler anayım. 21, 21 dediler ah, Priyutlarğa verdiler anayım. 21 keçip toqluq kelgen soñ, Balasını qıdırıp da yürdiler. 21 keçip, toqluq kelgen soñ, Balam da qaydadır dep yürediler. Aqşamdan da qalğan tüş orbasını, Sabahtan da qızdırıp aşadım. Aqşamdan da qalğan tüş orbasını, Sabahtan da qızdırıp aşadım. Bolnitsaya varğanda soñra on beşte daqqa yaşadım. Bolnitsaya varğanda soñra on beşte daqqa yaşadım. Gögercinde kibi kiyindirdiler, Salağaçqa qoydular anayım. Beyaz gögercin kibi kiyindirdiler, Salağaçqa qoydular anayım. Mezarlığa da alıp da barıp, Suvuq topraqqa kömdiler. Mezarlığa alıp da barıp, Suvuq topraqqa kömdiler. Sağ oluñız, Mansur ağa, büyükten-büyük teşekkürler. İşte bu nağme sıq-sıq yañğıray, şimdi eşitmege mümkün. Lâkin bu yırnıñ manasını añlağan soñ, belki de onı başqace qullanarlar, doğrumı? Endi onı toqtatmanıñ çaresi yoq, onı endi nasıl deseñ öyle qullanacaqlar. Şimdi adet, er bir şey çevre. Men ne aytmağa isteyim, çoqusı, elbette, şimdiki yaşağan yaşlar, çoqusı bu yırnıñ manasını, aslında ne aqqında olğanı bilmegendirler. Elbette, em bilmeyler. Eşitmese nasıl bilsinler, eşitseler bilirler belki, ana añlatır er birisini. O, o Bütün qorantalarda bar, biler. Tatar, bizim tatarlar episi bile bunı. 21 seneniñ açlığını bilmegen tatar yoqtırdır Qırım içinde. E, Mansur ağa, öyle oldı ki, yayınımız, biz bugün esasen böyle eyecanlı yırlarnı icra ettik, böyle, nasıl aytayım, ğurbetliknen bağlı yırlarnı, böyle pek tüşüncege daldırğan yırlarnı. Lâkin mına siz özüñiz Qırımda doğdıñız ve ğurbetlikte işte Vatan arzusınen yaşaydıñız. Şimdi, Allağa şükür, siz Qırımda yaşaysız ve Mansur ağa böyle şeyni soracam, şimdi sizde bir arzu barmı ve o olsa nasıl arzuñız bar? Meni arzumı? Meni arzum, artistlerimiz epçiyi sağ olğanda Amethan Sultan türküsini episi sırağa tizilip, üç tenesi bir yaqtan başını yırlay, a nesini, bağlamasını episi qoşulıp yırlasınlar, ştob gür çıqsın da, diñleyen adam qalpağı köterilsin töpeye. Öyle olacaq, Alla qısmet etse, bu arzum bar. Bunı obязательno yaptırsañız, men başqa şey istemeyim. Arzum şu. Sağ oluñız. Kerçekten de meraqlı bir arzu ve biz de qoşup, biz de ister edik bu siziñ arzuñız ömürge keçkenini ve kim bile, belki öyle kün kelir. Yapmaq kerek, episi sağ olğanda. Bek dülber çıqar, gür çıqar. İ kim de eşitse, sizge sağ oluñ derler. Sizge de sağ oluñız, Mansur ağa, böyle meraqlı subet içün. Ve yayınımıznıñ soñunda daa bir yır olacaq bizde. Yayınımıznıñ başında o aqqında aytqan edik biz, Öksüz ölmez, örselenir. Bu Edem ağanıñ yırı. E, o başlağan edi. Soñdan deñiştirdiler, deñiştirdiler, çoq türlü yırlana. No, şıncık diñleñiz, bu maqamda başlandı. E, bek çoq yıllar bu maqamda toki yırlanıp kitti. Mına bu Mustafa ağadan ekisi yırlay ediler onı. Bu bir variantı, e, Cemil? E, Aslında bu halq yırı. E, halq yırı. Lâkin Edem ağa da onı icra etti, biraz farqlı variantnı. Onı da notağa şimdi aldım. Mına bu plastinkada türkülerini Ümer ocadan ğayrı ana o özü toqup dülberleştirdi epsini. Allanıñ rahmetinde olsun. Ana bu Öksüz ölmez de o özü çıqardı onı. Öksüzler çoq qaldı. Olar 53-nci, 54-nci seneleri toy çala ediler. Mına Eşref ağa yaş turbacı edi. Mına barıp sorasañız, o aytıp berer, men bu yerde aytqanım sizge belkim Yoq, bizge pek inanmazsıñız. emiyetli. Odan da sorasañız, aytır. Mına yırlayıq şıncık, baqıñız nasıl yırlanadı evelden Öksüz ölmez. Keliñiz, diñleyik, demek, Öksüz ölmez, örselenir. Öksüzden ölmez, örselenir, Bir künden ola künü körer. Öksüzden ölmez, örselenir, Bir künden ola künü körer. Yaşlığında çekkenleriniñ Bir künü sefasını sürer. Yaşlığında çekkenleriniñ Bir künü sefasını sürer. Men babamdan olsañ at alırdı, Minip de kezip yürüsün dedim. Babamdan olsañ at alırdı, Minip de kezip yürüsün dedim. Bilgen, sevgen qızçıqlarım, Sevip de sevip alasın da dep. Sevgen, bilgen qızçıqlarnı, Sevip de sevip alasın da dep. Ben öksüzim, kimsem yoqtır, Er kes de maña hor baqa. Men öksüzim, kimsem yoqtır, Er kes de maña hor baqa. Bu faqırlıq, bu öksüzlik Yaş yüreçigimi yaqa. Bu öksüzlik, bu faqırlıq Yaş yüreçigimi yaqa. Qaytarmamız bek güzel, çöl yellerine beñzer. Qaytarmamız bek güzel, çöl yellerine beñzer. Yımşar ayaqlar tizler, göñlüñ açılır küler. Yımşar ayaqlar dizler, göñlüñ açılır küler. Yaşlar oynay qaytarma, qızlar oynay qaytarma, qartlar oynay qaytarma, iç qartaymaz qaytarma. Qaytarmanen beraber. Yaşlıq yürekte kezer, Qaytarmanen beraber, Yaşlıq yürekte kezer. Çıq oynañız qaytarma, Yañrar yaşar qaytarma, Çıq oynañız qaytarma, Yañrar yaşar qaytarma. Qartlar oynay qaytarma, Yaşlar oynay qaytarma, Er kes oynay qaytarma, İç qartaymaz qaytarma. Tışarıda suvuq ava, Sirek-sirek qar yava. Tışarıda suvuq ava, Sirek-sirek qar yava. Çıq oyna, bir tatlı söz ayt maña, Soñ oynarmız qaytarma. Bir tatlı söz ayt maña, Soñ oynarmız qaytarma. Qartlar oynay qaytarma, Yaşlar oynay qaytarma, Er kes oynay qaytarma, İç qartaymaz qaytarma. Üçünci kupletçiñ yaqında ti. Aha, özüñiz Cemilde nota yazğanda pide edik. Suvuq ava aqqında, e? Suvuq ava, siyrek-siyrek qar yava. Suvuq edi yoqsa? Bir tatlı söz ayt maña, e, qar yava penceresinden. Bir tatlı söz ayt, soñ oynarıq qaytarma. Halq yırları demek böyle peyda ola, e? Aytşı, aytşı. Amma men bu yırnı iç bir vaqıt eşitmegen edim. Yoq, bu Ruslan qardaşımdan ekimiz. Men bir-eki mında Kuybışevniñ artında bir yerde toy oldı, yırladım. Amma JD vokzalınıñ artında klub şine qulaq asmaylar ustalar. Balalar dedim, mable sözler bar, qaytarma. Olar qorqalar, bizden yahşı yırlar dep aman mikrofonını buralar. Sağırlatalar mikrofonını, ona öyle yapalar edi. Ne yapayım? Yoq, amma kerçekten de pek şeñ yır ve men bilesem halq, e, meraqlı. Yaşlar yırlasın, yaşlar Halq sever bu yırnı, e. Evet. Böyle mümkün olsa eger, Felek, saña sualim bar. Bu eskili türküçik, bu yırlamaycamız, aytıp keçeyim. E. Mümkün olsa, mümkün. E, qısqadan, Bar vaqıtımız qısqadan, eki daqqa. Felek, saña sualim bar. İlk dünyaya kelen kimdir? Ya mağrıpten atılanda toplar, Ya meşrıqda duranda kimdir? Yaşa Sultan Murat, yaşa aman, Ükmüñ keçer dağ ilen taşa. 8000 male, 4000 de köşe, Yapan usta ruhı şad olsun. Elimde altından fener, aman, Kahi yanar, kahi de söner. Künde 100.000 Qandiller yanar Sultan Murat camisinde. Bu 400 yıllıq türkü qadam mına böyle eken. Ufqarelerde bir şey yoq, zenginlerde bütün şey. Sağ oluñız, sağ oluñız Mansur ağa. Yırlamaycam dediñiz, kene de yırladıñız. Oña da çoq sağ oluñız. Allah razı olsun, bağışlaysız. Yoq, yoq. Men ise seyirciler içün şunı qayd etmege isteyim. Elbette, bu insannen tek bir saat, bir buçuq saat degil, saatlarnen, künlernen, aftalarnen laqırdı etmege mümkün, çünki kerçekten de Mansur ağa çoq şeyni bile ve meraqlı ikâye ete bu malümatlarnı. Mansur ağa, daa bir kere çoq sağ oluñız bugün kelgeniñiz içün. Allah sizge de sağlıq bersin. Şahsiy men özüm içün çoq yañı şeylerni açtım. Men belesem, bizim seyirciler de çoq faydalı malümatlarnı alğandırlar. Epiñizge büyükten büyük teşekkürler, Maqam ansambline, Cemil ağağa ayrı teşekkürler, qıymetli dostlar, ve emin oluñız, bir aftadan soñ biz kene de körüşerik aynı bu studiyada, Yırla sazım programmasında, şimdi ise sağlıqnen qalıñız.